You know that sound? Soyez le bienvenu. Mabuhay po tayo dyan. Welcome back po with Learn French for Filipinos with Lourdes. French accents matter. Les accents. Learn how to use the accent aigu, accent grave, circonflexe, CCD et tréma. And you need to pronounce the words correctly. Okay, because small marks, this it big meaning. Okay, are you ready to discover les accents en français? Okay, so les accents sont comprendre et maîtriser les 5 accents en français. We need to understanding and mastering the 5 accents in French. Okay? O, paano po natin uunawain yun at paano natin mamamaster ang mga accents in French? Are you ready? Let's go! Okay, we're going to introduce our accents. Okay? Introduction au accent. The importance des accents pour la prononciation et le sens, because these are the correct way how to pronounce and the meaning of a word using the accents. Okay? Paano po natin bibigkasin nito at anong kahalagahan nito at ang magiging kahulugan nito kapag may accent na siya? It changes. Okay? So we have accent aigu. Okay? And then we have accent grave. Sa kabila siya. And then accent circonflexe. Then we have le tréma et le si c'est dit. Si c'est dit. Okay? I repeat. Accent aigu, accent grave, l'accent circonflexe, le tréma et le c'est dit. So let's take them one by one. L'accent aigu. L'accent aigu. Okay, lang po siya, no? Modification de la prononciation avec l'accent aigu en français. Okay? L'accent aigu se trouve uniquement sur la lettre E et modifie la prononciation en E, comme dans les mots été, école et élève. Okay, what does it mean? Ang acute accent ay matatagpuan lamang po sa letrang E at binabago ang pagbigkas ng E tulad ng mga salitang été, école, et élève. What is été? Été is summer, école is school, élève is student. Okay, élève. And then we have another examples. We have café. Café is coffee. Okay, café. Then we have marché. Marché is market. And then we have bébé is baby. Get them all? Merci. Next, we have l'accent grave. L'accent grave. OK? Comprendre et utiliser l'accent grave en français quotidien. L'accent grave se trouve sur les lettres E. And we need to put accent grave. Et A et U. Modifiant la prononciation ou distinguer des homonymes comme père et la. Okay, ano daw po yan? This can be found, okay? Matatagpuan ng accent grave sa mga letra ng I, A, at U. Binabago ang pagbigkas o pagkilala sa mga homonym gaya ng père. Ano yung père? What is père? Qu'est-ce que c'est un père? Père is father. Et là is doon, là-bas. Okay? And then we have mère. Mère is mother. Très is very, like very good. Très bien, very good. Okay? So, l'accent grave. Ensuite, nous avons l'accent circonflexe. L'accent circonflexe. OK? L'accent circonflexe est un signe distinctif qui indique souvent une lettre disparue. Il modifie la prononciation des voyelles comme dans forêt et hôpital. Okay? So,
Ang circumflex accent ay natatanging marka na kadalasang nagpapahiwatig o nagwawalang titik. So, binabago lang 'to sa pagbigkas ng mga patinig gaya ng fore at opital, okay? Fore is forest and hospital is hospital, okay? Then we have another fete. Fete is party, okay? And then we have hotel. In French, we don't pronounce, on ne prononce pas le H, donc on prononce comme hotel. And then that is in English is hotel, okay? So, fête, hôtel, hôpital et forêt. Répétez s'il vous plaît. Bravo. Ensuite, le tréma. Regardez, tréma, on prononce le E. We pronounce le I. Tréma. Le tréma est utilisé pour indiquer que deux voyelles se prononcent séparément, comme dans le mot Noël et maïs, enrichissant ainsi la fluidité de la langue. Okay? So, ang diaeresis ay ginagamit upang ipahiwatig na ang dalawang patinig ay binibigkas ng magkahiwalay, tulad ng Pasko at mais. Kaya nagpapayaman sa pagkakalikido ng wika. Okay? So, we have an example. Nous avons Noël, mais, Haiti, yung Haiti na country, and naif. In English is naive. Okay, naive. We need to use trema. Trema yung dalawang tuldok. Okay, we have 2 points on top. It's called le trema. Got it? Merci. Next, ensuite, la cédille. La cédille, si cédille. Okay, si cédille. La cédille placée sur la lettre C modifie le son pour produire un son doux comme S, comme dans les mots garçon. It's not garçon, okay? Garçon et louçon. Garçon et louçon, okay? So, ang sedilya ay nilalagay sa ilalim ng letrang C ay nagbabago ng tunog upang makabuo ng malambot na S na tunog tulad ng mga limbawang garçon at louçon. Okay? So we have another example. Façon. Façon. It's like an S, but it's a C. C-C-D. Okay? And we have another. Français. Français. French. Okay? If you look at our design, ça c'est la façon, les meubles français. Okay? Façon de meubles français. Okay? So, clear? La C, c'est D. C'est D. Yung double L, it will become comme un Y. C'est D. Si, c'est D. Got it? Merci. So, we discovered the 5 accents. Okay? Découvrez les 5 accents clés en français. Et chacun modifie la prononciation ou le sens. Okay? Les accents en français jouent un rôle crucial dans la prononciation et peuvent changer complètement le sens d'un mot comme a et a. Okay? So it changes po. Ang accent sa French ay mahalagang papel sa pagbigkas at maaaring ganap na baguhin ang kahulugan ng isang salita gaya ng a at saka a. Okay? So, gardez-moi. Accent aigu, accent grave, accent circonflexe, tréma et cédille. Répétez s'il vous plaît. Bravo. Et je vous remercie pour votre attention. Merci beaucoup sa inyong attention po. With the 5 accents essentiels en français. Les accents jouent un rôle crucial dans la prononciation et le sens de mots en français, enrichissant ainsi la langue. Regardez le mot français.
It's pronounced comme un S, français. Okay? Ang mga ito ay napakahalaga po sa pagbigkas at mayong kahulugan sa isang salita sa French. So, I hope you got them all. We have accent aigu, accent grave, l'accent circonflexe, le tréma, et le CD. Get them all? Please don't forget them. And please don't forget to like, subscribe, at i-comment po for more videos. Merci beaucoup et au revoir et à bientôt tout le monde. Ciao, ciao.